E knifflischi Rechenuffgab von Karl Räder. En fremde Mann mit Name Andreas Schmu, der kaaft in me Lade e Paar Schuh. Die Schuh, gut die War, groß, schä un stark, die koschten gradaus 20 bare Mark. Er zahlt se mit em 100-Mark-Schei aus. Die Fra, die wechselt dann im Nochberhaus. Sie gibt em 80 raus, macht noch en Spaß un 20 legt se in die Ladekass. De Käufer fahrt mit seim Motorrad ab. Kurz druff, do kummt die Nochbersfra im Trab. „Der Hunnerter is falsch, zu meim Entsetze. Ich bin net schuld, Sie misse mer'n ersetze.“ Die Fra gibt 100 Mark zurick un glei ruft se am Telefon die Polizei. En Schutzmann kummt un frocht un recherchiert un hot den Fall genau jetzt ufnotiert. Zum Schluss frocht er die Fra im Schuhhauslade: „Was hän Se'n in dem Fall jetzt fer en Schade? Um wie viel hot Sie dann der Kerl betroche, wo Sie hot mit dem falsche Schei beloche?“ Do sagt die Fra zum junge Schutzmann: „Ei, ich bin ganz wirr. Sie vun de Polizei, Sie wissen's besser. Ich kumm do net raus. Ach, rechnen Sie mir doch de Schade aus.“ Der junge Schutzmann rechent klipp un klar der Schuhverkäuferin de Schade vor. „Ich kenn mich selwer net aus un möcht jetzt froche: Um wie viel hot der Lump des Gschäft betroche?“